Shaloi lang hta na sai hkrat. And expect up to 15-minute delays from Jensing to Dangka and the Mannar Tunnel to Kuala Kangsar. On Jalan Seremban Kuala Pilah, waiting for a road hazard, adding on to a 45 Armani instead, and then you wait to get to your destination. For any other unusual traffic updates, send us a WhatsApp at 016-529-7777. The next schedule. Kalang bai chyup shalun ya ai, ndai hka ma, shanhte recycle. Recycle bai galaw nga. Sam sam. Recycle galaw ma ai. Dai shadawn na ndai, nang gaw alung pik hpe na, pik kaw na, ga sau lawm mat na nga. Dai gaw, alung pik di kaw na, ga mi n du ai sha galaw da yang, hta grau hkyam sa na kun ngu nga ai. ရတဲ့ ငါငခါရဲ့ မင်းကပူနေတယ်။ 2 လကျန်နာ 2 လကျန်နာ 7 ရကျန် 7 ရ Stesen berikutnya, Merdeka. Stesen pertukaran ke LRT laluan Ampang dan stesen LRT Ampang and Sri Petaling Laut. This is an interchange station with LRT Ampang and Sri Petaling lines. Exit to the right door. Dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with LRT Kelana Jaya Line and connecting station to KTM Line. Exit to the right door. Untuk LRT laluan Kelana Jaya, KTM, ERL dan KL Monorail. Next station, Museum Negara. Connecting station to KL Metro or LRT Kelana Jaya Line. Stesen berikutnya, Anywhere you wanna go, let's go together. Anything you wanna be, let's be forever. Don't you worry about a thing. We were born Please, would you be mine? We could do what love is all about. Oh, my dear, please hold my hand. This is all I want, this is all I need. Oh, my dear, please walk with me until the sun rises back again. Oh, my dear, please stay forever. Time will tell what love is all about. Oh, my dear, please sing with me. We could share the love across the universe. Oh, my dear, please, would you be mine? This is what love is all about.